uba H Bansiu dor nong lang chairman ka Green Tech Foundation hakakasau tarik yong arjar penriau ulah kham telat hadien keji ki sat ngan ka bola sedang nadu ka no phais ngi khandai tarik yong arjar penriau haban penbor ka sarkar jala ban wengno ek jing ai wai lang ya ka dolen nong lumpong deng bansnai ka taj yam resort anspa katkum ka jing pentip uba retailing do secretary general ka foundation ulong baki doktor kilawan ban pej ya ka koi ka khia jongu bat kumta kila ai jing mot ban ra no ya u seki jaka sumar hanrei u chairman ulakantai Susu uloong bauba H Bansiu dor nonglang ulakwa kumba ka foundation kalaiki nadu basnang kumta ka sarkar jala kamde bangkata yau dol nong lumpong deng tak sengi pada kalian ke dia macam kira pak beng ke medical team jongki mah kira awan menek ke medical check up menek ke step kira telot bakamet ke jongki kira vital su kira sedang fluctuate kena kalian doktor ibu wan le medical check up menek la orang ini ba kalong ke bawah lada rak nak support civil hospital Andre nakaliang Green Tech Foundation bat kham ta me nakaliang jongi ba wat siltor hi balong chairman jongi ila penpau syai syaki doktor ba dalele ru dan jasa kumno ru dalong spa kat balong ru nakani ka jakate inum ki ira ba dan kamban ai kita ki treatment ki ru nakaliang ka jongi ila refuse tami ketaj baro kajingon ai dawai ka jong kiru ila kentaj kajing terwa kajongki banyalam civil hospital ru ilakan taj namar insyong baik hang ni matkum ka foundation ru ini syong baik hang ni tat hadu anda baka government ke sarkar jelahi kan weng no sisendon yang ni project nang ten na ulung pongdeng Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.